Tini oro mo kaisa village committee ni bororokno twi se chwng asugo. Asarambari o 23 ta village committee tongo, 23 ta jaga no chwng twi meeting khaino, duita paikrekha. Ebong gram panchayat ni bo ordek gram panchayat tongo, aro bo Tiprasa rok tongo, aborok bo chwng baknai. So amtwi hai chwng 25 ta meeting ma khainai, duita thangrakha tei 23 ta tongo, gono gono meeting nai. Tabuk chwng yak khali thangya hai se. Tamo khe kwchangma jora borok ri chumni biyal wngo. Chini thani khwtwng tongo, chwng khwtwng rwkha. 100 jon no oro sari kannai jara chini kwbangma tong bwlai se. Pochima jara tongnai rok. Borokno 100 jon list rwkha, 100 jon 100 ta sari rwkha. Sir, khoroksa Tiprasa nini montri, jeta nini department no twi samani. Nwng niji se nini department no naikol thani aswk rwngsukya hwnwi jeta samani sir, nini bo bahai reaction? Ani kunu reaction kwrwi, karon sabo bahai khe doptor chalogwi tong, abo to jonota nugo hai. So ang kwrwng de rwngya de abo montri, MLA ba pradhan montri sana kok ya, to jonota sani. Bishesh bhabe Asarambari ni jonota tebo guruttopurno rai rwnai. Gonotontro Bihar borok rok ano kaham hin tongkha, ar Asarambari khe datwi riphikjak kha, aboni tamo ortho tong bai. So ang je jagao bwsai kok sai tongo Asarambari kendro, oron borok se nok swngdi je nong montri doptor chalok de man ma maya, borok se sanai. Amtwi rokno ang aswk gurutto riya hai. Karon dophani bagwi, hani bagwi, dophani kahamni bagwi, rajyoni kaham bagwi chwng samung tango. Sir, khorok bwswk rijak kha tini? Tini tak borok baknai hai se, khwtwng rwnai 200 jon moto borok rijak. Kaisa VC o se prai 200 jon borokno tini rijak.